N chanila nyaaŋa n bɔhiri so ka chaŋ nti nya. Oo, n tiɛha ti mi dee ti sunsuuni ŋɔ ka a be bee? Dom n tooi chirigira pam. To amaa laabira yi ti ku nya a, n ŋɔ nɛma maa ka a ye. Eh? A bɔbi nɛma ŋɔ maa pam. Di ko nya a nɛma, a ka nɛma ŋɔ. Eh? N ŋɔ a nyɛ bɛ n pɔŋɔ yɛmaŋli kpalim ŋmanila turi. N nyɛra pam n mi ti ku nya a di ku pa neen sabila sabila ŋɔ maa ni a neen daɣiri a bɔbila a nɛma maa pam kpahim ma yuu pam ka ti taɣi a zali ŋɔ maa n tɔri ka taali a yi dim suɣulo maa ni yɛli ma daliri shɛli zuɣu n chaŋ taɣi bɛ tɔri n kampɛn yɛla maa you see bin viɛlli simsila ninvuɣu viɛlli Di bi tu ni bɛ tu salima n-zaŋ li yɛli biɛɣu. Di zuɣu di ŋmanila salima n-nya ka nɛma ŋɔ maa mi nyɛ biɛɣu. A understand ya? A ni di viɛli shɛŋa di tu ni a yɛrila bin viɛla ka a viɛlim maa yi polo. Amaa a ni be bin sabila ŋɔ maa shɛm maa a ŋmaya sala la. Dim suɣili m bi tu a mi. Maa ni n yɛli ma daliri shɛli zuɣu din chaɣ n taɣi a zali bɛ ka laa. Lihimi a nindoo ni viɛli shɛm. ka a mali height a bi bari gbaŋgilaŋ a mi bi kɔɣisi kingilingili a ku saɣisimi a nya bee ka a gari nyaŋ polo ka gbuna ti beni hali biɛha a nyɔɣu polo biɛha beni mi ka sansaya paai taba maa ni ni yi zaŋ o kpe duu ti gbaai gaa boorisi maa a ti yɛn labina tooni polo ka biɛha maa ka di dii lu zaa vam ka mooi vari mooi tia zuɣu luna maa Bɔri ka a biɛŋ ŋɔ ka zaŋ lala neen biɛri ŋɔ maa ye n tammi gba a yuli ka ni ku yɛli tɔɣa shɛli maa hali a yuli maa gba tom viɛli mi ka nyaɣa tim suɣuli chaŋ bɔ a niŋ amiliya ka a lɛbi n paɣa ka m mali mala n chɛ ka a ŋmani paɣa a ni bɛ shɛli a bi ŋmani paɣa Ami. Amala yi dama. Ka o yuuna. Ka o bi yuuna. A nya a yidana maa yuuni shɛli a ni o yuuna maa nangbani zuɣu n-ku nyɛ li. Yi biɛhigu maa chaŋ ti ŋmanila dee paɣa ni o nyin ti a bia. O ko ya ni o yuuni o mi ku tooi ŋmani o maŋmaŋ bihi la. Naawuni zuɣu a mali yidana ni filipa. Oh yes, a mali yidana Naawuni zuɣu ni filipa. A yi filipu ni fulɔpu. Ka fulɔpu ka filipu. Ka fulɔpu. Naawuni zuɣu ka fulɔpu ka lan filipu. Naawuni zuɣu ka fulɔpu. Naawuni zuɣu ka fulɔpu. Kan flopo. Kan flip. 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 Kan flopo. Naawuni zuɣu a yi flopo 13 times n yɛn flip m 36 times. La. Eh. Kan flopo. Kan flip. Kan flopo. Kan flip. Naawuni zuɣu kan flopo. Naawuni zuɣu kan flip. Naawuni zuɣu yɛn flopo mi. Kan flip. Okasha. Okasha. Bra bra. A mi ni a bi maari a ni bɛ eh? A sɔri a vari maɣimaɣimaɣimaɣi la n-yaɣi a bi maari a ni. A nyɛ bia maa yaa? Eh? Bia maa, ka a yi o yɛla ni bee ka a yi o yɛla ni? Nyama, di yoli n-nyɛ o, jaɣimilo n-nyɛ o, iin man yɛli jaɣimilo n-nyɛ o. Nyama, o neen yɛra yaa, o bi ŋmani amiliya paɣa. Eh to ka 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 amiliya paɣa gba domi o yɛli na ka a paɣa n-lahi nyɛ o ni shee ka di labi yo asiraachi. Di zuɣu man yɛr a mi, a yi ni wum ka a wum, a yi ku wum ka a lahi wum pahi. Man ku be nyɛvili ni ka bia maa be yili ŋɔ ni domin n ti a jilima yuui, n ti a jilima yuui. Shee ka o yi n-chaŋ ti ba ŋɔ yɛn nyɛ o daasaraachi shɛli polo, amaa ka ti ni n yili ŋɔ. A nya yaa, eh, binshɛɣu bi biɛri ma, o ma maa yɛla m-biɛri ma hali. Yi ku ʒiya nti teegi o ma maa jɛrilim, o binkɔbilim maa, yi teei li kaman di biɛri ma mi, di bi viɛndi ni nir diɛmbu n-nyɛ lala nir tatibu. Ti chaŋ ti nyɛ ban mali hankali, ban bi jɛrigi, ban nyɛ musulinnima m-mi adiini, m-mi din tuhi, ka pa jiɣimiliti m-pa deei ban zaŋ ban zo n-doli dunia m-bori so. Ni ni wula a yi yi ko m-be yiŋɔ ka ti ʒiya yɛn bola a la a maŋmaŋ ni ʒiya maa loori buɣa duhira. O ni ku ʒiya maa bɛ yi zaŋ V8 ti o, o ni tooi kpe li. A daŋ ku da dabiɛm poli ti ti o, buɣa yɛn ŋme n-zali di ni. Ihi! To man bi baŋ a mi o ka bia maa niŋ a la tim wula man na bi baŋ a yɛli maa soli. Ihi! Nir ti ku kana ti ŋme n-kari o. Ihi! A mi o niŋ a la tim bee wula? Ni yɛli ka o wum. A mi o niŋ a ti ŋme wula? Ban chami ni nir ti ku ŋme n-kari o ka di bihi a shiri nir gindi ya ŋɔ, o chaŋ ti ŋme n-yihi o bia paɣa. Ihii! Ai! O ka asha ni n-chani maa, shee ka o yi yili ŋɔ ni mali shɛli zaa bala, n-chani maa. Di o daa ni shee ka o shee, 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 shee ka bia maa yi yili ŋɔ. Ni wula? Naawuni zuɣu ka bia maa yi yili ŋɔ, a ku wum n nyaɣisi o. A ti yɛli. Ka n suhu paligiya pam ni ku kana ka a na bi yi ŋɔ maa, domi yɛla ayi zuɣu tahima na maa. N daŋ ti ni yiɣisi n-kul nyɛ bihi ka bɛ kul yo paɣiba daasarachinima, di bihi kulila dabba hal ka bɛ shɛb dɔɣi kpi. Ti ʒin wum ka so yo asarachi, ka bɛ ti yɛli ni asarachi maa kurigiya ka bɛ laba ni bɛ ti yo li. Di yi be yi nindaŋ ŋɔ ni, di ka ti nindaŋ ni. A mi ka a liɣiri bukaata, to nyin nyam bari maa n-zaŋ liɣiri maa ti ti ba. A nya bia maa daasarachi maa ŋahiŋgi ba di yo, mani n-yɛli ni a di yo. Di bo n-nyɛ o? Di nyɛla a di yɛn yoli o daasarachi maa ka a ba ku lan kpi bee a ma ku lan kpi bee fara ku lan gbaai yi daŋ ŋɔ maa, a naan tooi yo buyi. Ŋun ham na paɣa bo n-nyɛ o? Paɣa bo kul lihi ba yiŋ o paɣ shɛba ban viɛli gar o, ban so ban kul ni tooi yi niriba ni gba gar o bi yaɣiya. Ninsal mi suhu yi ti gbaai bin yini, Naawuni pun bi ti a lala bini maa. Naawuni yɛn ti a o yi ti a ŋɔ ka di nyɛhigi. O yɛn ti a la din garili ka a tam a ni pun gbubi shɛli maa yɛla. Zaŋm a suhi n-giri ma maa yi lan yɛla ni a mini bia maa beni ka a yi o yɛla ni di yo asarachi maa, amaa n yɛli ni a di yo. O yi bɔhi nyin yɛli ni mani ni o ŋahi ba ni n kana kpe ŋɔ nti yɛli ni a yi yo li ti tiŋgbana ŋɔ din doni tiŋ ka gbaag a naɣila a bela ti tiŋ maa ni. Hey, Okasha. I'm inside. Feel the fancy, feel the melody. The Almighty Street Beat. Worldwide. Skrrr, gaga. Poppies at the Balan. Kabi yar number marini. Azumi kama yanki. Nikoma kama lugurungule yendi. Nyinye mamun tang yiti fiamma. Mpenkila nzu yiti yama. Nchinchin ye wari yiti gbama. Murmana ayurulim kumbama. Manda zama pumpumo nimbili neya. Yuli jama pumpumo lam na tagbaga. Munafichi nim mu mbabu guba baya. Banda yelma ninchela na yela laya. Manda zama pumpumo nimbili neya. Yuli jama pumpumo lam na tagbaga. Munafichi nim mu mbabu guba baya. Banda yelma ninchela na yela laya. So on point, addicted to beauty. Accompanying like dope, kama movie. Man yo so open on the groupie. Like I be fella, she go be my cootie. No call a cab boy, anya can jaragara. And the melody see like the jinjira. Tipa she high na anya can frasira. And while I drama, anya can walisira. No J, but onya she dey feel me. Kumbe tonga, she dey feed me. Antidote, she dey heal me. Oh, tell him in my side they be me. Love from what I do so in my urlum. A bella straight, all I have to put for burlum. I go love you from now, I let in you kurlum. They boy nyama ama, I feel urlum. The chill 'em out, drinks for two, holiday vacation. Me and you, Bumvaya la ya prima. Favorite shoe, easy to control remote. If I talk, she go do. Manda zama pum nimbuli ne ya Yuli jama pum pum lam na ta gaga Muna fichi nim mu um babu gaba baya Banda yelma nin chela na yela laya Manda zama pum pum nimbuli ne ya Yuli jama pum pum lam na ta gaga Muna fichi nim mu um babu gaba baya Banda yelma nin chela na yela laya So kam sa yeli ya na yela jamilo Debunya ma anya taun sa jamilo Binto yel ne bi so yela jamilo Ka song yo million billion kabinyo Nyemberu commando Baby I go kanyambo Mbe ata movie kamanchinto I don't think my love me time, can I be nung ready? Was corrupt in fame, girls done plenty. I was blind to see. And I been steady, star boy, fresh and drop him while she was waiting. Now I'm back in my time, I will pay you a rolling. Bad boy, but mommy me my holy. Yeah, nung ala milia, t-shirt bright like bully. Real G, no fugazi, me and that told. I was stressed by fame, I'm ready to do it. Can I go public, I'm ready to prove it. I love you like my Gucci outfit. Me yara nan number, I no go vibe it. I go can Kaba Jarasuli, got me so many times. Kaba Zalungili, love, Katirma, I'm a Barukudi, Ninti my time. I'm a body you know, baby, baby, lady, lady. Sugar, honey, honey, coffee, coffee, candy, candy. You know, cause call up with fancy, fancy. Copies at the Balani Kabiyar namba marini Azumi kama yanki Nikoma kama lurungule yendi Nyanya mamun tam yiti fyama Mpenkila nzu yiti yama Mchinchin ye wari yiti gbama Murmana ayurlim kumba Manda zama pum pum nimbuli ne ya Yuli jama pum pum lam na ta gaga Muna fichi nim mu um babu gaba baya Banda yelma nin chela na yela laya Manda zama pum pum nimbuli ne ya Yuli jama pum pum lam na ta gaga Muna fichi nim mu um babu gaba baya Banda yelma nin chela na yela laya Redemption's Mix. तू ना कल या ना कल तू ना कल या ना कल Okasha. Asarachi ma ni sayila ma wula ka yi. Asarachi din sani ka a yɛri A yɛn labi yo asarachi shɛli maa. Hamna ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ n yola fasiila di asarachi. Kai! O ku tooi niŋ din ku tooi buɣisi m-bala di mi ni naɣ yɛn niŋ ti ni lɛbigila Tamale m-pili ni ku nyɛ shɛli. Ŋuni yɛli shɛm maa ŋuna o yɛlim maa amaa di dii dolli n ku dahila ni yɛla shɛm ŋɔ polo a ku paai yili maa ni yaa ka o yɛn boli a yoli nyin di saɣi ku sabi maa maŋ zuɣu A maŋmaŋ ninni ka a nya bia maa ni nahim o ka a shɛhi hal nti paai shɛm. Ɛhɛn, man zaa nyaaŋa. Nyama, a ku paai yaa, ɛɛn, o yi niŋ a zabili ka a niŋ o zabili. O yi ti ŋme a mi yaa, nyin bum o. Ni to di zuɣu yaa, nyini n-yɛn zabi ti zuɣu. Domin man ŋɔ ku lan tooi chaŋ nimaani ti niŋdi ka bɛ ti yɛli yaa, ni m bia zuɣu ka n kana ni n ti bu o paɣa bee nti niŋ o paɣa fitiina. Hii, amaa nyin ŋuni yaa, a nyin taaba yaa, o napɔŋ yaa, a ku yɛn shinimi ka fo ka bi yɛli ka so wum, ka noli ka di mi wum. Hii, m bi yɛn yaari yi chaŋ ka yi ti variginda, yaama o ku taagi a ka di ti paai vali. A maa ku nyɛ ŋun ni bu a gba. N ku bu ŋɔ viɛnyɛliŋga ti kana ka a kuhi nyɛ ŋɔ. Man zaa nyaaŋa. Man ŋɔ yɛn zaa nyaaŋa. Di ku saɣi n biɛli ni di yɛri maa yaa n diri jɛmi ni n di yɛli ka di ŋmanila o yɛrila yɛltɔɣa ka n chɛrisiri li. Amaa ŋun ni yɛli shɛm maa ŋun a zaŋ suɣili o maa n ku saɣi li. Nyama ka so nyama o ma maa yɛla n biɛri ma hali yi ku ʒiya ti teegi o yɛla n so zaa dirila buɣu. Eh, hali di zuɣu ka n ku bɔra maa. A ni ni wula salima ka bi zaŋ miya ka ka di ti ʒiya ni di labi yo nyin daa sadaachi ka di wuhi wula ka so nyama o ma maa yɛla n biɛri ma hali ka n bi mi ni niŋdi shɛm. Nyama asibiri dali ŋɔ yaa di ku kulisa. Eh, kpunkpaŋ kpaɣibu ka a ku chaŋ hal di lan chɛ ka ʒishee bɛn gba ka o ti a ku chaŋ a ku yɛn pirila a maŋ ʒiya ŋɔ eh, ka yɛra bɛ yɛra ka a yɛn ti bɛ eh, ti bɛ yɛn saɣi li eh, di yi zaya kootu chandi ka ti chaŋ di yi zaya la vooti yaa ka ti la vooti li eh, n nyɛ di yɛn niŋ oi ti mali looya kpɛma ka ka bɔɣa bɔɣa a zɔra a mali looya ka mali bɔɣa la yɛn zɔra a chaŋ nyin niŋ zabili O ku nyama o ku o ku tahiga a nyin daamu ka o gbɛla ka a gbɛlo o ŋmɛ a to nyin bumo nyin di ŋmɛ o di zuɣu ni ku mali shɛli ni zaa bo bo di nyɛ gbuna bɛ ti yɛri gbuna gbunbihi lan bɛni Di ka taali di ti nyɛ gbuna nyin gbuna ŋɔ lee nyɛ gbuna gba ka o yɛri ka o ma ʒiya ni o mali gbuna ni yɛli shɛm maa ku niŋla gbuna ŋɔ n-nyɛ gbuna ni yɛri gbuna ka a mi zaŋ a gbuna ŋɔ A gbuna ŋɔ gbuna bala. A ku paai yili maa ni yaa o yi niŋ a ankara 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 n yɛn niŋ o la mutaka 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 o chaŋ. Customer, customer, customer. Customer, you know what? You, 30 days, I go to my husband's house. So I want nice weekend. Oh, okay, I'll give you nice one. Yeah, nice, nice warehouse. So whenever you want. Okay. You can. Man yɛla ka ma yɛla ka di yɛla ni a bi niŋ mistake ka dadi bɔhi a pahi n zuɣu ka a zaɣisi ka chɛ ka bɛ yo a sarachi maa. M bɔrimi ni n yɛla bihi mini fula bɛ ta zali zali din ni ti naai di ŋuna a kpuɣila o ka a shɛma. Yi din ni ti naai di ŋuna a kpuɣila o ka a shɛma. A nya ma hamna, ma ni mali binyɛr shɛŋa n-tiri Okasha ni chɛ ka o wum nyaɣisim shɛli ma hamna ni. Laa nira n-kani o ni tooi fa Okasha ka chaŋ. Di zuɣu n yɛla m ma, yaa m mali shili n-labi mali shili, di yi pa lala a ku nya man hamna yiɣisi maa tiŋ di kpɛmi ni wuha ka a baŋ tiŋ ni wuha tiŋ be di tuuni. A wumya? Aminatu bee Hamna gba wa zaa ŋuna zaa ŋuna n zaŋli ti a a mali zaa pam ka viɛla amaa Din lee pa dini ka ti zaŋ kuni bia maa. Hamna bee Hamna, m bɔri ni m baŋ sa m bee n-yiɣisi zali n ku n-ʒila ʒii maa ka baŋ sa. Maa yɛliya ni bɛ ta zayizaya bumbɔnima, to m bɔri ni n yɛli a ni kali binyɛr shɛŋa maa ni di kpa tɔɣa zaa, ka n gba labisirina ti tir a. Yaa zo n-doli bɛ ta zayizaya, ka n kpuɣi lo kɔrigu n-zaŋ zooi n-kana ti zaŋ shɛli tam yaha, ka ti nya doo ni yɛn vum so tiba ni bee shii ni yɛn dim so ka o kɔŋ shi timbu ni. So a bi mi mi, ka di zaa ka n yɛra maa. Shɛli pahila di zuɣu, shɛŋa bela ninyira ŋɔ ni ka shɛŋa ka di be ninyira ŋɔ ni. Dee din daa shɛli ni be ŋɔ din ni ti yiɣisi, di din ni ti yiɣisi, o ka shɛ kuli lihi a ka a ŋmani daadam. A mi ni bi bilivi nyin buɣisili ka tiri a yi nya. But sister, please, please have patience, eh? I beg. Madam, please don't even Have interrupt. patience. Have Don't even patience. interrupt. Have patience for her. Stop me. Whatever. Paɣa m-bala. Anna, m mi na m-bala. O kaasha man dini n-nyɛ o. So ku tooi, kaman so ku tooi ku deei o kaasha ka chani, man dini n-nyɛ o. Man mini o kaasha yɛn bala dunia hali ni chiyaama, so ku tooi kpuɣi o. Man zaŋmi ti a ni a gulisi ka n kana ti deegi m bini, m mi deei li m-ma. Laa wɔrjita tali ŋɔ maa zuɣu. Pumpɔŋɔ ŋɔ niŋ pili teemi. Ye wɔrjita maa, mani n-nyɛ wɔrjita. Mani ni tooi yehi nyɛvili wɔrjita ŋɔ maa zuɣu. Nyini, nyama, nyini ka n yɛli maa. A ŋmɛri shili pam. Mani ŋɔ, mani n-nyɛ n walijira. Ye mani, mani hamna, mani n-nyɛ walijira. A ŋmɛri shili pam, mani n-nyɛ n walijira. Ye mani n-nyɛ walijira. Mani ŋɔ, mani n-nyɛ n walijira. Mani n-nyɛ walijira. Mani n-nyɛ walijira. Nyama, mani n-nyɛ walijira. Mani n-nyɛ walijira. Mani n-nyɛ walijira dundɔŋ ŋɔ ni. Mani n-nyɛ walijira. Mani, mani n-nyɛ walijira. Tirigu ni bahigu. Mani n-nyɛ walijira. Chɛɣiri niŋ a tirigu ka niŋ a bahigu. Mira, a tumma biɛri n-lu pam. Chɛɣiri niŋ a tirigu ka niŋ a bahigu. Mira, nyama, a biɛri shɛŋa zaaha a ni tum ma pirigu. Naawuni zuɣu n yɛn zaŋ li dola. Naawuni zuɣu ni ŋme n-ku a yi, ka a waɣa sunsuya ka bɛ kana nti kpah a. Anna. Mara lafiya. A mi ni ninvuɣ yoli n-nyɛ a A mi ni ninvuɣ yoli n-nyɛ a. Hanna, a mi ni a yi da maa ninvuɣ yoli n-nyɛ o. Oo! A shee mali laɣiri gari ni mini a mali laɣiri shɛm bee ka laa? Ŋun wuhiya ni a mali laɣiri, a zaɣisi ma la n-waan biliɛn la yɔbu, ka zaɣisi ma n da kpɛm poli tiri ba nahi la tibu. Oo! Ŋun wuhiya ni a mali laɣiri, a shɛla da. A nya ŋɔ, a na mi yɛli Hanna ni a mali filling station. Hanna, o na mi a ni mali filling station. Ka a bolila m bia maa yoli bee shee je n-nya a ku ka hankali zuɣu. Yulimi m-bɔŋɔ ka yuli m-bɔŋɔ, ŋuni n-nyɛ paɣa? Eh? Hal ka a ti zaŋla ŋumbɔŋɔ maa na, binshɛɣu ŋɔ maa na, ka ŋuni nti nyɛ madam kpe, ka m Pretty Zinta ŋɔ be yiŋa, ka a mali lala ariziki ŋɔ maa, ka kɔŋ ni a chaɣ a bia maa mi ni a mali lala ariziki. Are you dumb? You dey craze? A ni ʒiya ŋɔ maa. A ni nya ma maa, n ŋmani a ni tooi yɛli yɛtɔɣa labisi so. N nya m-baŋsi a mi, a ni bi niŋ din tu kaman ni ti labina kpe. Bɛn yɛrila so yɛla, ka naa mini binshɛɣu ŋɔ yɛla. Yulimi Chen Lady, Kɔnɛni, Shɔishɔi, Momoli, yulimi bia. Man paɣila n-taanchili ka di yi o. Man paɣila n-taanchili ka di yi. Chɛ a zuŋɔ zani a tariga, Naawuni zuɣu ni ti lahi labina kpe. Din pa nyɛ li, eh? Alaasi m-bala, a ni nya a yɛn di so fiila a ku bɔŋɔ. Ni kpɛna kpe a nyaɣi n-kpe a yɛla ni. Man bi mi ni daadam ʒi kpe gba. Fuck you. Hamna, kpuɣim binyɛra maa ka ti. Pa! Ama suɣuro yaa din pahiri tariga Naawuni o yiko puuni n-di pahi suɣuro. A yirimi ka yoori loori. Bravo ka shɛn zaŋ tima. N zaŋ bo ta. Ni n yuusim li ni ka o mi yuusiri a daa bɔri. Wa. A bini maa di pa n nyaŋ ya. Hali man hamna mani be yili ŋɔ ni sa man na ʒini zuɣu loori. Ka a ku chaŋ a jaaja chani ta ni a ti yooi loori ka ni a bira o kaasha. Oi, Naawuni zuɣu di naan maɣili ka ni yili ŋɔ. Maa mi sokam kunila doo yili ni o saha. So mi bɛ ni saha m-bala maa. So ma ka ŋɔ ka problem shɛli n-nyɛ li. A saha n-nyɛ ni a chaŋ a yi a ba yiŋ na nti duɣiri loori man doo yili ka a kana man doo yili ni a ti duɣi loori. Maa hamna ka n ku be n nyɛvili ni ka a duɣi loori ŋɔ. A na bela yili ŋɔ? Hali. Ka a doo yili nyɛ yili ŋɔ? Ah, man mini la yili ŋɔ lan paai yi daai because man mimi ka bɛ na bi yo a daasarachi. Ma zaɣ kurili maa din inspire. A yaa piligiya. A yaa piligi la a yɛtɔɣa ŋɔ ti ni shii je pam kpe. Ma man bi mi ni a so lan be yili ŋɔ pahi n zuɣu. Man ku mi kaman nyɛ n walijira, man nyɛ amiliya. Ma tam ka man pun yɛri a li mi. Di nyɛla a saɣimi ti ŋuna ni a siraachi kurili maa, di na be a zuɣu. A siraachi shɛli bi lee yɛn yo di ŋuna n-wuɣi n nua, nyini n-nyɛ a walijira ka n nyɛ amiliya. Ka di mi nyɛla a bi saɣimi ti ka di zaya kaman 1 billion shɛli yi ni chaaji ni bɛ labi yo a siraachi shɛli la. N ni da kpe m-poli ti anahi maa ka di zaya ni dini yɛn yo hali bɛ yi ti labi yoli na. Man nyɛla n walijira ka a nyɛ amiliya. Tɔ di nyɛ dini o, di pa dini o, n nya yɛn doli soli shɛli n-zaŋ loori ŋɔ lu. A bini maa nyaŋ ya pam ka a taali. A na yolimi kana ka di mahi ta, amaa ni wahi ka baŋ. A nya man sani ma ni ʒi saha shɛli ŋɔ, o ka shɛli sani paɣa so n-kani o bi nya so ka o ŋmani paɣa nti paai mani hamna. Mani n-nyɛ n viki yili ŋɔ, mani n-nyɛ paɣa yuri yili ŋɔ, mani n-zaŋ kali n-diri m maŋ yili ŋɔ. Shɛli polo loori ŋɔ bi chana. Ni nyɛ loori ŋɔ ni yɛn doli soli shɛli yina. Loori ŋɔ bi chani shɛli amaa a mi ni paɣa nya nyin niŋ mistake n-kpe loori ŋɔ ni. A zaɣisimi ni a yo a zaɣisimi ka yo loori maa. Loori ŋɔ man yɛn zaŋ li mi movie ni. Paɣa n-nyɛ man zuŋɔ paɣa n-nyɛ man biɛɣu ni. Man yɛn zaŋla loori ŋɔ maa movie ni. Man hamna n-ti a loori maa yo ka a lab yo. M bɔri ni m baŋ sa yaa a nya a niŋ binshɛɣu maa ka paɣa so n-nyɛ a. Tɔ n lihi a yɛn doli soli shɛli Naawuni ni bi ŋma loori ŋɔ gilaasi shii jinyama. Buɣisima Amina buɣisima Amina n naan chɛ a baŋ ka paɣa yino ko n-dɔɣiri bia yɛriga niriba destroy a face m poli Naawuni zuɣu ka kɔŋ ni zom gba ka bɛ naan ku lan saagi a Naawuni zuɣu n naan wuhi a di try ma Achima wula n-nyɛ a? A ti tahili paɣibu n-nya a sim kpiɔŋ hal ka ti niriba soli. A ni flɛxiri binshɛɣu maa, ti ni dim ka ti ni n-chɛ ka n nyɛ paɣ kpiŋa maa. Naawuni zuɣu ti gba yi ku yina yɛn flɛx li Naawuni zuɣu a kpee. A tuun yɛn be ti nyaaŋa ka ni ti niŋ tooni. Shɛba mali zali ha ka chaŋ soli. Oi, a saraachi buyi lana. A tab be sambani ni m-bɔri waan waan maa bɛ bi nya. Niŋ ma a yɛn niŋ shɛli ka n destroy a face. Niŋ ma man gari a paɣa tali binshɛɣu kam. Man kulila yili ŋɔ na ni n ti ʒini n-ti Brown Kasha suhu mahili suhudoo ka dɔɣi anfaani bihi. Man bi kuna ni n ti zaŋ o flexi ka laɣiri ti niŋ ka di shɔɔtirimi ka n zaya ni shee o labi dama. Yuli ma viɛnyɛla n lan yaai yaɣiya ni o kɔhi ma. Nyam sheeje a sabisi kpee be yɔɣira ni bɛ kpi ŋɔ bɔ n-nya ka bɛ shina ka a go niŋdi kaman so n-nya a la. No. Hanna! Hanna! Bee ti va ma. Hanna, zanima ya bee ti va ma. Zanimi ka ti va ka ti wuhi tab kɔbili. Zanima! Ka a chani mi. Hey! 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 Kwai! Oi Naawuni, a sahi. Wula, Fasila, so gba kpɛha bee baanjiri baanjiri guli nyaa bee loto ŋmaara a bee nyi nyɛ ŋmahariba maa so m-bɔha Oi Naawuni, din ba fajima ni ti tabo daasaraki ka bɛ yɛn yo ka di dam tam mali ka bɛ chaŋ ka baanjiri guliba ka bɛ ti bɔba dom ni bɛ gba ku nyɛ sariti paa. Fajima, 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 wan bɔɣu a yɛn ni zambalin doo gba sariga ka m pa bee nyin nyɛ ŋmahira? Doo dede, doo ŋun saɣi doo, doo ŋun bi doo, ŋuni m-pa ma sariga maa. Ka nyin nyɛ ŋmahira, special doo, ŋuni m-pa ma laa sariga maa. N yɛrila Bra Okasha, Bra Okasha m-pa ma sariga maa. Di niŋ alahichi boo? Do so a ni bi nya ka yɛn naai ku gali. A ni bi nya do so ka kɔŋ ku. Lala doo maa ŋuni m-pa ma sariga maa. Yuli n sariga maa, yuli li viɛnyɛla. Fajima, man daa pun yɛla ka daa sahila Bra Okasha a level n-daa bala. Ka imbɔŋɔ nima yini n-kpɛri o level ni. Brown Okasha ŋun daa yuli la kamani wula o sexing machine ka kpaɣa na nti zali o duu n yuusi yuusa ka ti yula ka a kpalim scraps ka ŋun zaŋ a chaŋ ti ti dealers n ku waɣisi waɣisa ka ninsal ni yɛn ŋubi nimdi ka ti kɔbili n zaŋ bahi baa la to lala ka ŋun daa mɔɣisi ka zaŋ a bahi a yidana maa oi Fajima ka n bɔŋɔ maa a ku tooi pa o sariga A nyɛli waaya sam goobe. A baŋ sarigi maa? Waaya sam goobe. Ka sari tula m-bala. Waaya sam goobe. Fatima. Fatima. N labimina ni n ti neegi a nini ni yɛri do so maa bi bɔŋɔ. Brow Okasha. Okasha! Labi zoro. 300 Ghana ka ku kpuɣi ta na zaŋ change a head ka a ba o mali 300 Ghana. Di yaa yɛli pa. Nyini o ni kpahi ti pa. A bɔri laa maa pa mana ni kuma yɛltɔɣa a yɛn ti Abila kɔɣu. Abila kɔɣu. Gunguma tiɣisi yiliya kumbaŋ shɛli. Akɔrisuzu. Jɛrigu yɛlli mana chaya, ashe dina wandimi. Ashe dina wandimi. Waya san gobe. Waya san gobe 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 gobe. Wa ya san gobe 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 gobe. Wa ya san gobe gobe. Nyari bɔɣa bia ŋɔ ti nyɛmi shɛm n Duuma la Naawuni di zuɣu ka bɛ ni shɛli bi viɛli ŋɔ. Yi di ku baɣa n dundoli ni ka chɛ ka bipuɣimbila ŋɔ zali zali shɛŋa o ni yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ zaa ni ti tim ni na ku chaɣisi o wumli pahi n zuɣu. Oi! Asila, man ka a ti yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛŋa yɛli maa? Okasha, So a ti lahi saɣisi ŋun ti kpuɣi o ni kaman naa zaŋ o niŋ ma yireyire? Chɛ yɛtɔɣa gbaŋ ka kana kpuɣi a nɛma, ti gulami. Wa ya san gobe. Ŋuma siɣisi yiliya kum baŋ kpɛma. Wa ya san gobe. Gobe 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 gobe. Sexy machine. Washing machine. Machine machine. Wato nyini nyɛ baa maa. Eh, mani ma nyɛ baa maa. Eh, wato nyini nyɛ baa maa. Oh, eh, wato nyini nyɛ baa maa. Eh. Eh? Nyama. Di ka bali maa fixed price n ku nyɛli. Eh, bahi ma liiga. Eh, silimiinsi ni yɛli ni fixed machine, eh, fixed price maa bo. Ŋun a yi dani yɛli ni fixed max, eh, price. price. A baaji nim n ʒiya maa ka a kpuɣi a fixed price. Ka din suɣi yɛltɔɣa. Ma ti ʒɛla kpe. Shintaŋ kura bee o. Ka bɔri zuɣu ka a bɛ yili ŋɔ doo zuɣu ka yi di yɛn zabiri o mani n nyɛ a yidana ka n yo a daasarachi bɔri zuɣu ka a mini so la yɛn zabiri sambani. N chɛn ti zabiri so nyuli sambani. Fajima ka a piligu n bɔŋɔ ka a bɛ yili ŋɔ ka a mini niriba buri tabi sambani ni daa bɔhi wula ka a daa yɛli ma. Wato o bela a yili ŋɔ. Ka na mali dagɔra tahima. Di saha a ni kuli ma maa yaa a nini bi tiɣi ma ka a ni di bɔri ni a kuli di so ka a kuli maa a mini yiri ma maa chɛma n ti lihi bɔ a ni bɔri so maa yaa shee ka o A yi dani maa o ka yaa. Bɔmpo ma. Bɔmpo ma. N ŋmani ninvuɣ so bɛ yɛn mɔɣisi kɔba ka chɛ ka di lan chaŋ ti kpuɣi. N ŋmanila a nira. A yi dani maa o ka yaa. Lihimi o ni kuli ʒe shɛm. Aba lihimi doo shee. Lihima. A nya simaani ni kuli ʒiya shɛm maa ni kuli duɣ o o kuli nyɛla doo doo n kuli nyɛ o ka a nini bi tiɣ o ka a tom yi sambanni n ti doli dagɔra wato ŋun ŋuna o do duu ka a be sambanni n tumdi tuma m bala boo di saha maa malila dagɔra m bala bɔzu ka a be doo ka a mini a tab na zabiri doo zuɣu sambanni Ka di pa mani n zuɣu ka yi zabiri maa, ka nyɛ do so zuɣu ka yi zabira. A nya ka ban bɔŋɔ ni n tabi ka a yi baɣali moto chana ka o ti yɛli a nyɛ doo ŋɔ maa o amaana dirili n ku ba ka a bɔhi wula ka o yaa ka o daa goli ma pam Naawuni nara a ni be yiŋ maa bɔ m-pooga liɣiri ka m bi tira bee a bin bɔra ka m bi tooi na bee goro zuɣu ka maa nɛma chɛ ma ni kɔni ayi maa garima ayi maa ayi di ka di ka bali ma Wula ka yi ŋɔ ti mɔndi la? Wula ka n bɔri yaa ni o kpuɣi o nɛma n kuli. Wula ka di kana? Di kana shɛm nyɛmi yaa n yaɣiya ni o kasha bee doo kam gba ka o nyɛ paɣa so n kpaɣiri kpaɣiri o n lɔɣiri lɔɣiri o n lirigi o kam bayi haya kpina la ka ti zaŋ labi ka man chaŋ ti kpuɣina ti niŋ duu m mali gɔɣira. Bɛ boli ma mi yaa ni scraps dealer a yi mali kurikura ka lahi kari bukaata la ka bɛ zaŋ labi ni mani ka n chaŋ ti kpuɣi n daa bi mi di zaa ka gbubi n gɔɣira ka zani ni yɛn niŋ amiliya ka ti di paati shɛm ka n da sari kara chinchin kara ti o shɛm ka o ti zabi nyuli ka o kpee maa yɛli ma bee ka o yɛl o ka n wum a gba yaa dagɔri o mini dagɔri n daa o kpee maa n daa kpaɣi n tiri dagɔrili zuɣu shɛm ka laa dagɔrili maa kpaɣiri kpaɣiri o ka ti je ka zaŋ labi ni kaman lee ka ti kpa wato kaman a yi kuli ŋum ni ti zaŋ kɔbili labi ka baa ka ti kpa ni man nyɛ baa maa lala n nyɛli. Kpɛrili zaŋ suɣili a mi a saɣiŋgu din yi ku saɣim maligu n kpalim. Ka gbubi o. Kpaaro ne ma viɛnyɛla. Eh, di ku nyɛ nina an Di a bi mali, di nyɛ lala ŋuna a bi mali, chaɣ n na galimo, a ka yɛmaŋli. Amaa ni yuuni shɛli ka yɛri maa yaa, ma ti paɣa shɛba gba ti ni ku mali ŋɔ maa, ti bi mi sambani ni bɛ ni daa be shɛm ka ti ti bɔba. N bo faaŋa ma ti bi mi. Ti bo mi ba baŋya. To a ni baŋ laa maa, a ku yɛn zaŋla suɣulo gbubi o. N gbubi o. Abba, abba. Nyina kpaaro, ni o yiŋ dundɔŋ ni. Kpaaro, di nyɛ ka n bɔŋɔ. Ka n bɔŋɔ. Nyɛ kula nyɛ paɣa. Do a ni bɛ shɛm niri ku paɣa ku saɣi kula. N ku yɛn ni n gba yɛla ku ka nini ŋɔ maa amaa ka ni nyini maa n viɛli gara. Amaa wo ka zaya ŋmani doo gara. A ni kuli ʒiya gba ka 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 a ku birim birim ʒiya ka di bi tiligimi n sabi siɣisi sɔŋ maa. Di yi nyɛ nyini ŋun gba di di viɛla. Wai kpɛri di ŋuna bi mi maa bɔhim viɛnyɛla n puhi na to mani ka faatira bi nya ka kulo do so. Bɔhim viɛnyɛla. Di bi yɛli di gbunni a daa mɔri mi je a daa yɛli faatiya ni o gari ka a zaŋ o chaŋ toli ti wuhi a ba nima ka yi gbaai dabisi ka bi bɔhi ka o yɛli ni o je. Ka a wumli ya. Ni niri ku nyɛ maa ka ʒi Ka kpɛri ka a wumli ya. Ka a wumli ya Simaani. Nyam ʒiri ka a wumli ya Sima, simaani. Kɔbishii ni pihinu zuɣu. Kɔbishii ma toliŋ o zaŋ o chaŋ ti wuhi o banim toliŋ ka o yɛn ni o ku chaŋ. Kɔbishii ni pihinu ka Faatiya ni o ti o kɔbishii ni pihinu ni ka o chaŋ ti niŋ o zabiri ka o yɛn ni o ka kɔbishii ni pihinu. Mataani na a ŋmari ʒiri pa. A ŋmari ʒiri pa. O tammi. Fatima yaa o ku bela a nuu ni ka a bi kari laɣim a ni daa viɛli hali maa bɔzu ka paɣa yɛn gbuba. Yoo di nyɛla ŋɔ a nyin daa wuhi ni o laɣim. A zaŋ ʒiri chɛma. Mani mani. N kana tuma. Tɔri ka shɛli. N ŋɔ yaa din mɔni ni kaman kana ni n ti gooya maa wummi bia maa maŋmaŋ ni dima fiila shɛli. Tɔri lan ka di bi nya ma. Gbubi ya taba gbubi a kɔb kurili. Mani gbubi a kɔb kurili. N pɔna ni ni saɣa kɔri Fatima na wo bɔhim ma. Na na ni bɔhim na wo bɔhim ma. A jima mani. Ŋuni ŋuni ŋuni. Jaba nyini. Hey, ab chama chama chama. Jaba. Jaba. Yiri. Wala jɔla a jɔla paana wana wo bɔhim ma. Jɔla paana nyam. Hey, ya chama. Jɔla paana nyam ka nya. Ma ka pa. Chama. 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 Ni nti yɛla, Ni m bia maa daa sadaachi maa, bɛ daa yoli. Yes. To di zuɣu ka m bɔri ni n yɛla ni a yihi m bihi maa nuu di puuni. Domi a ni chani ti liri ti bihi maa, ka bɛn n-daa deei sadaachi maa, mani n-daa nyɛ ŋun deei li. M mi ni deegi a sadaachi maa bi wuhi ni man yɛli ni a bia maa chɛ ma. Musulinim nyɛ ti, Okasha nyɛla ŋun ni tooi mali paɣaba ayi bee n-gari lala. To di zuɣu ka n kana ni n ti baŋs a. Ni kam ka a yi mali ni a niŋ, niŋsim shɛli kam ka a yi mali ni a niŋ, to nyin zaŋ kpama ka chɛ bihi maa. M mi mali niŋdili ni n niŋ n-ti a biɛɣu pishinaapɔin. Lala biɛɣu pishinaapɔin maa, a nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn dɔni gballi puuni. A ʒiya. N Duuma Naawuni pun nam ti mi, ka yɛli ni ti ni lan labina o sani. Tɔ amaa m bɔri ni n yɛl a, hal n yɛn lab Naawuni sani ka na biɛɣu pishina ayopɔin ŋɔ ni. Man dee ti kpi biɛɣu pihita ayi ka n yɛrila biɛɣu pishina anii maa, tɔ nyin di tɛhiri ni a ni yɛli kpibu shɛli ŋɔ maa m-bala maa. A biɛɣu pishinaayopɔin ŋɔ maa n guhiri li. To di zuɣu n yɛn wuhi a mi. Ka a baŋ ni n nyɛla doo ka a nyɛ paɣa, pa ninvuɣ chaachaa n-nyɛ ma. N bɔrimi ni m baŋ sa biɛɣu pishi ni apɔin shɛli ni ti a maa, dindali ka a ko n-yɛn do gballi ni, a mini ninvuɣ so n-yɛn dɔni gballi maa puuni. Ni mali shɛli yɛra m-bala. Wasila. Okasha, zanima. So, pumpɔŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni, ya pa saɣi ni be dundɔŋ ŋɔ ni, ka yi gbaari taba n-haagiri taba, a yi yi ŋuni nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn kana nti haaga ka niŋdi ma zilima ŋɔ, mani ŋɔ m-pa leei ka ansarisi ninsala, o ba kɔkɔri, o ba kali. Hamna, Hamna one, Atammi, ka yi niŋdi ma siya dundɔŋ ŋɔ ni. Amaa nyɛ zuŋɔ shɛm pala a bi chana, n su yiɣisiya pam. O bɔrimi ni a wuhi ti man Hamna ni gbali maɣili lana, bini kpim, bini kpim fu, shee je daa duriwa, m bɔrimi ni a wuhi man gbali maɣili lana ŋun nyɛ wajib dundɔŋ ŋɔ ni. Yi atima pam dundɔŋ ŋɔ ni. Yi atima pam. Tɔnsi, Ti a so ʒiya, man dee yi ka labina ni o wuhiya ŋun nyɛ walijira. Wow, gasha. Ni o labina ni o wuhi ŋun nyɛ walijira. A mi mani n-nyɛ walijira ŋɔ bee maa mi wata n-nyɛ walijira bee makeups. So, o labina o wuhiri. Naawuni bee labisina shaawuti m mini ban maɣili lana m mini shɛli daa duuruwa m mini ŋun kala bi paagi ŋun kala shɛhi ŋun mini o ŋun nyɛ o jila dundɔŋ ŋɔ ni a bi chani shɛli a bɛn chani shɛli polo. Zaŋ bahi ka n yɛra. Zaŋ o bahi. Zaŋ o bahi ka n yɛra. Nyama. Wumma hamna bi yɛmiya. Ni daa baai yɛw hmm? A nya a ni daa niŋda ka n shina maa, n daa ku shina. Di paya a ni tooi nyaŋ ma ŋɔ. A nya a ni tilindi ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Ya ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, a yi tilindi ma, a chɛ ka n suhu piigi. Nyɛ n bia ni kpi n-chɛrisi a zuɣu. Man dee bia ka a zuɣu bi chɛrisi. Hali a takulita yi ti nyo a zuɣu ka di ku chɛrisi. A gbaaya. Samabali. Shɛhi wuhi ma tuntɔŋ ŋɔ ŋuni n-nyɛ wɔnchida. A na pun be n-do sani. Shɛhi wuhi mini bali maɣili la mini sheegebila. Shɛhi wuhi mini o ŋuni n-nyɛ wɔnchida tuntɔŋ ŋɔ ni. Shɛb polo ka a bɛ n-chɛ. Ma mini a bala. Mama so bi zala, ma mini a yɛtɔɣa m-bala. Shɛli nyɛ ŋɔ wuhi ma, m mini so, m mini ŋun be dundɔŋ ŋɔ ni, m mini a be yɔma, ŋuni n-nyɛ wɔjida dundɔŋ ŋɔ ni. Maami Wata, zom Naawuni, chuɣu yi pihina ka ti di. Wula ka a niŋ shɛm maa? Ii! Hali ka n zali o bi baai. Ka bɛ dii haagiri taba. Hali ka o yihi di zali n-niŋdi ma siya, nahimiya ma viɛnyɛliŋga. Naa chɛ ka a ku beni pahiri ma suɣuri. Ami, ami. Bravo, Kaisha. Siila, naa ku pahi ma suɣuri. M pa nyɛ suhudoo pam. Yɛn daa piigi buɣim niŋ a nɛma ni. Oh. Ni lan bo ice block niŋ li ka a yaagi maa ka di Alhamdulillah. Alhamdulillah. M paɣiya. M paɣiya. Man ni ku piigi a man piigi a maa. Nyama. So din kariti kɔŋ nyubu gbuna ni di bɛ. Mi yɛli di dɔŋ ŋɔ bɛ maa. Di kuli ku tooi maai hali A tamla zuɣu yɛla boo. A tamla zuɣu yɛla. A bɔri ni maa pahibu. Pahibu ka fa ni nya. O ka shi yaa kam. Shaawu, zuŋɔ bahi. Yɛn yaa ka paɣa o. Zuŋɔ bahi. Zuŋɔ bahi. A ni kpeesi maa di zaŋ li paagi. A ni a ni daa niŋ o binshɛɣu maa. Naawuni zo so n daa ka yuli ŋɔ. A nya ma ni kuna kundi shɛli ŋɔ maa. Bravo Kasha o ma kuna yuli. O tuzo paɣa kuna yuli ŋɔ. O ba mini o ma n-zani di zaani n-deegi o daŋ zaani chɛ ka di niŋ a pirigu ka niŋ a bahi. N-ti zo paɣa chani nimpipili, nimpipili lan bahi gbaarila jiɣu. A daliri dola a tooni ka a yuuni katiŋ sa m-bɔri di shee. Ka bondali ka a yɛn baŋ, ka bondali ka a yɛn baŋ. N-ti zo paɣa di zo n-doli buni. Nyin deei sumu bom daliri, a daliri lan yi yi polo maa fuya. A nintam ni ŋmaai. Ma farga nya. Kamar na biɛla ka n a bɛ nyɛm o eh lala kam bɛ nyɛm wai ka di ŋuni yaa di niŋ ku niŋ taali yi bɛ nyɛm ka a bɛ nyɛm ŋuna n naa yuli ti zaŋ ti suhuri di n gata ni niŋ zɔri di ku mali taali bɛ To, amaa ya Dagbaŋ ma tiri n zɔri ni. Ni wula? Eh, ka cha yɛri yi ku sarigi n baŋ pɔɣu naa, yee lɔbu na. N baŋ o kaman wula ka a mini doo maa yi ku ni niŋ hali ka yi ti baŋ tab daashee na. Naawuni zuɣu yee baŋ wuni. So di chana ka tiri n kpaligi zɔri. Ka yi ŋmani pirisi mi? Bɛ ti ni ŋmani pirisi ŋuna. Kaman tiri yi dɔɣina ti kom maŋla ti maŋa ti yi nyɛ do so. A bɛn gabisi gabisi ka a naan leei n ʒii kaɣili maa ka o kpe. Ka ŋɔya Dagbamba a lan dii niŋ a laa ka a dii bɛ mini pun niŋ a lala? No, bana ʒi niŋ ŋɔ o, amaa bana mi mini so lala. To di doli bɛ yɛliya, a nyaya yaa, dihim ma tabili, nyin dee yi bɔri ma, ni chɛ ka a baŋ ni siɣili ŋan saɣindi sima zaa. Ma yɛla maa, a ni bɛ nyɛbu shɛm ŋɔ ka nir yɛn nya a, ka zaŋ a niŋ sakachibi, mani ŋɔ nyɛvili ŋmaa la n di pun nyu bɔ, di zuɣu a bɔri ma ŋɔ di ka taali. Tɔ, tɔŋ ŋɔ ka yi ku yɛli, ka nir ti kpe ka bi yuuri ma. Kpɛm ma nya, kpɛm ma nya, kpɛm ma nya, a yuli. A yuli Kande. Kande mama Kande. Mama bi chaŋ bosi ba ka yuli. N yuli m-bo Naasimaani. Eh, Naasimaani number 1. Lala? Eh, a be jamba. Pa dede. To dede. Pa dede. To dede. To dede. Awa, aja no pa kunya. Di gba yo. Asa. Eh. DJ YK on the beat. on the beat. DJ YK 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 on the beat.